Sopite ho, tulai tah in kei jong kadam ji lou jeh in thusim aphat cha in kahin seijom thei tapon. Thusim anang ajing ho lungset tah a ikihetthem to diuvin kahin tem uve. Chuban tengle keima kadam louna chungchon a kaloinu jong aman atahsa sung damlouna ahet jong hi tulai tah in alel lheh jengin, chuban in tulai tah in typhoid positive ahi kit in, hijeh chun keiho jong kaboi lheh jeng uvin. Hiti jeh a hi thusim ho jong hi dei banga hi kahin sei thei lou ahitan, ipi hijongle ina kihetthem diu hi ikitemnau ahi. Phat masa chun hospital kana che uvin, chuban in tu chunga jong chun kaga che kit uleh, test tamtah eibol uvin, chuban tengle lou jong tamtah eihin pe kit uvin. Hiti ho hi aneh tho ding, adon tho ding, chuteng le akikap tho ding tamtah ho hi, hiche hi hapta khat hapta ni hi kahung kikap diu ahin. Hiti ho jeh a hi phat chomkhat hi Bible thusim hi ihin sei thei lou diu ahin. Hijeh chun kihethem utin, Bible thusim ana ngai hon jong phamo jong ina sah lou diuvin ikitem uvin ahi. Chulai a lou um ho hi eihin peh u ahin, hiche ho hi aban aban a kahung kikap diu ahin. Kajinu jong asung damlouna ahi hin, chuban tengle typhoid ho hi kahin jen kop diu ahin. Insunga hin kachate ni ahin, kei kahin, keiho kaum uvin. Ama hi adammo tengle aboipi ding hi kaboi jiuvin, hijongle ahithei dan dan a kachate ni toh kahung kitho a kahin jen diu ahin. Hijeh chun, viewer ho jouse in keiho insung kadam theina diuvin jong nataonauva neihin geldoh diuvin ikitem uvin ahi. Lou jong hi atam dan dan hi, hiche hi akap ding aum pon tin, keima ma in kahin kap kit ahin. Ahithei dan dan a hi, hitia hi kimangcha mai mai ji ahi e.